为你们，谢谢。 공부했던 발음은 여기까지입니다. 我现在练习到中文到这边。 이제 여러분들께 두 번째 곡을 들려드릴 건데요. 我现在要唱第二首歌。 이번은 제가 새로 발표한 Feelit이라는 신곡입니다. 是我这次新发行的《Feeling》这首歌。 Waiting to
where we take it. You got the feeling, man, you got the feeling. So fine. 한번더 그냥 갑니다. 사는 거. Just let me feel it. 너야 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 너야. 몸을 만든 리듬에 맞춰서. Turn up the music, baby. Oh, step, step, shake your body. Lean back, move your body. Step, step, shake your body. Lean back, move your body. Seesaw you, 아직 몸속을 감기는 We see the light shine, 어디든 너와 여러분, 지금은 여러분들 같이 노래를 불러주셔야 될 때예요. 现在大家跟我一起唱啊！ Everybody stand up, please. 站起来. 그리고 노래를 따라 불러주세요. 请大家跟我一起唱。 준비하나마? I can't hear you. 준비하나마? 자, 2층은 뛰시면 안 되고 1층만 뛰세요. 2楼不能跳哦，1楼要大跳，知道吗？ 준비하나마? 라라라라라라라라라라라라 1, 2, 3, 4 再来一次。Okay, let's go. Get back. Get back. Get back. Get back. Yeah. 1, 2, 3, go. What you got? 1, 2, 3, 4. You be 난 평생 내 마침처럼 없었던 일을 정말 노리는 cheesy 원한 다가도 완전히 cheesy 어세라 길 필요 없어 난 엉뚱한 이 자체가 so rich 나가 누가 하니까 그 생각이야 이게 바뀌는 방해 다 이미 좀 줄래 오늘은 다른 말 싫어 그냥 내가 싫어 오늘 나도 다른
너무나도 감사합니다. 회의장하시. 非常谢谢大家。 이제 마지막으로 한 곡이 남았어요. 我现在剩下最后一首歌了。 늘 이렇게 오면 여러분들이 많이 사랑해주시고 반겨주셔서 진심으로 감사드립니다. 我每一次来，其实都非常谢谢大家对我这么的喜爱，也谢谢大家。 감사합니다. 마지막 곡을 하고 그리고 또 내년 초에 대만에서 콘서트 할 겁니다. 那我接下来就要唱我最后一首歌，跟大家预告明年初也会在台湾跟大家见面。 오케이. Are you ready? 준비 하나만. Okay, let's go. Everybody put your hands up. I love you.